Banku Sentrál Timor-Leste husu públiku karik hetan osan falsu tenke rekolla no entrega ba autoridade lokál no polísia, nune'e labele sirkula iha ita-nia ekonomia. Asuntu ne'e fó sai husi Governadór BCTL, Helder Lopes, ba jornalista sira, hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, kinta-feira ne'e. Nia informa, durante enkontru xefe governu atualiza kona-ba sirkulasaun moeda falsu sentavus 50 iha ita-nia rai. Ami ko'alia mós sobre sirkulasaun moeda falsu iha ita-nia rai, liuliu 50 centavos série 2023 ninian, ne'ebé ke ami atualiza ba Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sobre medidas ne'ebé ke Banku Sentrál foti. Portantu, iha medida tolu ne'ebé ke Banku Sentrál foti. Primeiru maka atualiza, informa ba públiku kona-ba sirkulasaun osan falsu iha ita-nia komunidade ninia leet. Segundu maka se karik hetan, komunidade hetan osan falsu, oinsá atu hatama osan falsu ne'e, ou rekolla osan falsu ne'e, hatama liuhusi xefe suku ka autoridade lokál, polísia, ou banku sira, i depois mak mai hatama fali ba Banku Sentrál para osan falsu ne'e labele sirkula iha ita-nia ekonomia. Moedas falsu ne'ebé ke ami konsege rekolla to'o ohin ne'e hamutuk besik 400 dólar. Ne'e ka? Ne'e valór ne'e, mas em termos de moeda be falsu ne'e, ninia kuantidade ne'e 600 e tal. Tanba 50 centavos, se ne'e kala besik 80 ona, tanba se karik besik 400 dólar ona, ne'e signifika ne'e 800, em termos de saida ne'e, 800 kuantidade. Ne'e ka? Aleinde ne'e, aprezenta mós medida ne'ebé Banku Sentrál foti kona-ba osan falsu ne'e, karik komunidade hetan osan falsu, tenke rekolla iha autoridade lokál no polísia, hodi hatama ba banku, nune'e osan falsu refere labele halo sirkulasaun. Banku Sentrál rasik konsege rekolla ona osan falsu ho valór hamutuk dolar 400, ho kuantidade 600 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.